Pasemalamalav a ku isang mamaza i Kalingku tu uri pasekelj itjen tua icu a djamuq aya tiamadju a pasemalav. Aitua nu pacun itjen tua icu a djinululj a mala djamuq imaza pinimaza i biuing nu aya, izua padjaljun samaya tua maqapitjuljay a maqasimuluq la icu a djinululj uri qacuvung a ayaya tiamadju. Lua tucu patje tua icu a inivadakan tua sitjaisangasan a qadav, inianga uri padjaljun tua maqapitjuljay a. Sianga la icu a A 型, la icu a AB 型 a namaitucu a djamuq, inianga uri cuacuay. Pamasi a la icu a imaza i Kalingku tucu a tja siataqaljan a mala ku isang a pasemalamalav tu tjaljanawakan samaya a vai itjen a paveli tua icu a tja djamuq, a kingking tua tja djamuq, ayaya tiamadju, siayanga tucu a aljaljeqelan uri pasekelj aravac a namavuluvul tucu a tja ku isang. Pamasi a izua icu a pasemalav tjanuitjen. Tucu a aljaljeqelan matu pasekelj itjen tua djamuq, tucu imaza tua i Kalingku, aitua inia qacuvung a djamuq ayaya sianga ljemaleqel, uri tjasezangal la icu a pacugan. Aitua imaza i Kalingku nu maqatalj, uri padjaljun tua icu a 100 a cavuan a sinipumadjulu niamadju, tua icu a djamuq imaza tua ku isang. Sa uri izua icu a pintjan niamadju tua maqapitjulj maqasimuluq a uri qacuvung a djamuq aya. Lua patje tua 1月17號 tua zua, la icu a A 型 a tua AB 型 a djamuq nu aya, aminanga maqasimadjelj la icu a djinululj a djamuq aya, sa magagalj tiamadju, tjuruvu a seladenga, mangtjez a paveli tua icu a djamuq. 意外發生之後，真的是大家都說啊，要去捐血，可是實際在做的人也蠻少的。所以有時候我們經過的時候，有時候盡自己的一點點的力量，有時候去捐血這樣子。對。 所以你們自己本身也會去捐？ 對，對，會，會。 像我們比較年輕的，那可以去多多做這種比較有意義的事情。對，對，對，所以如果是我，可能會去幫忙。 Sa ula naqivulj aicu a siuning ku isang imaza i Kalingku, tucu imaza i Kalingku, nu pasusangas tua icu a pavilung tjara qacuvung anan, la icu a nia djamuq aya, lawan nu pimaza tua icu a masu pavilung nu aya palma uri pasekelj tiamadju, ayaya pasemalav tjanuitjen. 春節後，因為社團或者是學校或者是部隊都還沒有開始安排捐血，所以我們在春節後的一兩個禮拜，反而是我們比較擔心有可能會血源不足。 Uri siaqiljing aravac nua tjuruvu la icu a tja djamuq aya pasemalamalav imaza i Kalingku tucu, sa uri lemingdjelj tiamadju tua icu a tja papavelian tua icu a djamuq, izua icu a ta basubasu a maqati a tja seludjen. Sa tucu imaza i Kalingku tucu, aitua pasekelj amen tua icu a djamuq ayaya, na pasemalamalav tua icu a tja siataqaljan a masantalj. Ti Djupalanga Bajadjalun.